Пакуль хтосьці лічыць, што уборка снегу выключна задача камунальных служб, спраўляцца з ім дапамагаюць валанцёры. Плошча тэрыторыі дзіцячага садка нумар 61 у Брэсце 1500 квадратаў. З дворнікаў толькі жанчына і пажылы мужчына. На уборку спатрэбілася б 3-4 дні, кажуць у садку. Але на дапамогу прыйшлі суседзі. Праз дарогу прафесійны ліцэй будаўнікоў. Маладыя хлопцы ахвотна адгукнуліся. Делаем мы это с большой охотой и очень добровольно в свободное от учебы время. Мы хотим сделать приятно детям, чтобы они могли ходить в сад спокойно, по чистой дороге от снега, чтобы не подскальзывались, чтобы травмы, так сказать, отстранить от травм. На заклік мясцовага савета моладзі аб дапамозе ў барацьбе са снегам адгукнуліся і навучэнцы адразу некалькіх прафесійна-тэхнічных устаноў Баранавічаў. Убрали остров влюбленных, лицей машиностроения. Учащиеся лицея строителей убирают остановку и памятник скорбящей матери. Еще планируются выходы других учебных заведений, а также активно принимают участие и работающая молодежь. Рабяты кажуць, ім толькі ў радасць папрацаваць на свежым паветры, ды і гараджанам карысць. Мы решили убрать, помочь коммунальным службам, они не успевают. Очень много снега, как-то в радость помогать своему городу. Але дапамагчы камунальнікам можна і правільнай паркоўкай. Уладзімір Краўчук гаворыць, расчысціў 9 зім, а спецыялізуецца на так званых трохкутніках, тым, што застаецца пасля праходу спецтэхнікі. Каб прыбраць снег з вуліц, патрэбна майстэрства фігурыста, кажа Уладзімір. Прычына – пакінутыя на дарогах аўтамабілі. Тяжело, ширина какая, это 2 метра плуга ширина. Плюс щетка идет, куда ее? А машину зацепишь, будешь отвечать. Так что тут крутим. Мы и так вот треугольники делаем на свой страх и риск. Мы обычно треугольники, эти закругления стараемся делать ночью, после 2 часов ночи. Потому что днем движение машин. Кто-то понимает, а кто-то не понимает, что ты работаешь. Ужо некалькі сутак камунальныя службы расчышчаюць Брэст. На гэтым маніторы ў рэжыме рэальнага часу праца змены. У ёй 21 адзінка тэхнікі і 14 маршрутаў. На кожным вызначаны магістральныя і другасныя вуліцы. Чырвоны колер – прыярытэт. Інакш горад паралізуе, тлумачаць камунальнікі. На каждом маршруте, исходя из наших порядка 21-24 единиц, которые были в прошедшие сутки, на каждом маршруте находится от 1 до 3 единиц. В период сильных снегопадов мы покидаем некоторые маршруты для того, чтобы очистить магистральные улицы, такие как Московская, Октябрьская революция, Варшавское шоссе, проспект Республики, улицу Ленина. На гэты момант усе вострыя пытанні па ўборцы абласнога цэнтра знятыя. Зараз працуюць ужо ў штатным рэжыме. Снега природа не подсыпает, поэтому мы дочищаем то, что не успели сделать вчера. Выполняем определенную работу в частном секторе. Запустили технику, такую как грейдера, погрузчики. Расчищаем вот эти отвалы снега, которые образовались. Але надвор'е рыхтуе рэгіёну новы выклік – галалёдзіцу. Па прагнозах сіноптыкаў на тэрыторыю вобласці ідуць маразы да мінус 15 градусаў. Крысціна Пратасавіцкая, Алена Ракуць, Юрый Плінда, Александр Сівіцкі, Мікалай Руцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».